Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Удмуртилэн азьмуртэз Александр Волков элькунысь кун тӧрлыкъёслэн но интыысь аскивалтон ёзэсъёслэн чаклан-эскерон ужен вырись федерал тӧрлыкъёслэн улосвыл ёзэсъёсынызы кусыпъёсты радъянъя ӧрилэсь кенешонзэ ортчытӥз. Комиссия 2012-тӥ арын кылдытэмын вал. Со Приволжск федерал округысь вань улосвылъёсын ужа. Туннэ 22 федерал ёзэсъёс интыысь аскивалтон ёзэсъёслэсь ужзэс 40-лэсь уно ӧръёсъя чаклало. Соин ик ужез валче радъянлэн кулэлыкез но кылдӥз. Кенешонын нырысь-валысь ужан радэ йылпумъянъёс лэсьтэмын вал. Кылсярысь, кылем арын нырысетӥ кварталын 2000-лэсь уно эскеронъёс ортчытэмын ке вал, туэ со дыр ӵоже ик 1500-лэсь ӧжыт. Озьы ке но, интыысь аскивалтон ёзэсъёслэн нимлыко сайтазы интыям ивортонъёсты курон учыръёс ӵем пумиськыло на. 95 процентаз учыръёсын мултэс уж лэсьтыло прокуратура, Роспотребнадзор но ГИБДД. Куд-ог дыръя пӧртэм эскерись ёзэсъёс одӥг ужез быдэсто. Ваньзэ солы лыдэ басьтыса, люкаськемъёс вераськизы: интыысь тӧрлыкъёс ӝегатскытэк ивортон сётыны кулэ шимучыр кылдон дыръя гинэ. Чаклась ёзэсъёс ужан радлыксэс но эскеронъёслы йылпумъянъёссэс нимлыко сайтазы интыяны кулэ. Буд яке бадӟым удмурт диктант. Россиысь вань мылкыд карисьёс ӟуч кылын тотальной диктант гожъязы. Ужрадэ пыриськизы 1400-лэсь трос адямиос. Нош удмурт кылын радъяськем диктантэ 31 мурт пыриськиз. Удмурт кун университетын сяна, шаерамы улӥсьёс тодон-валанзэс эскеризы «Мынам Удмуртие» радио пыр но. Удмурт диктант гожъяз Вероника Ваулина но. Синкускын ик палэзь куэссэ сто, лымы вылэ гинэ ӟарыт пыръем горд виштуос кылё. Светлана Арекеева, удмурт филологи факультетысь доцент, диктантэз лыдӟе. Текстэз нимысьтыз та ужрадлы Вячеслав Ар-Серги гожтӥз. Удмурт кун университетын 30-лэсь трос мылкыд карисьёс люкаськизы. Пӧлазы студентъёс но, дышетӥсьёс но гожъязы. Эскерыны аслэсьтым тодон-валанъёсме, кыӵе мон удмурт правописаниез тодӥсько на, малы ке шуоно, мыным со туж кулэ журналистика удысын, туж важно, мар-а шуод, тодыны, кызьы шонер гожъяны, кытчы запятойёсты пуктыны. Кемалась мынам гожъяськем вал ни удмурт кылын, соин мон лыктыны решил татчы. Так что мынам ӧй на дасяськы. Так. Кӧнялы тон быгатӥськод, кӧнялы тон удмурт кылдэ тодӥськод, шуисько, малпаськисько мон, правилоосты кызьыгес тон тодӥськод. Но аслыд ик кыӵе ке но пайда сётоз кадь потэ мыным со. Удовлетворенность кадь луоз. Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя факультет удмурт кылын тотальной диктантэз нырысьсэ радъя. Солэн мугез нырысь ик аслэсьтыд тодон-валанъёстэ дунъян, маке мон чебер волит вераськыны быгатӥсько удмурт кылын, шуом. Со сяна, мынам малпамея, та дышетӥсьёсыз ӟеч кылын тодэ ваён но, малы ке шуоно, котькудӥзлы адямилы шонер гожъяськемез, шонер вераськемез пуктыны юртто дышетӥсьёс. «Мынам Удмуртие» радио кыкетӥ арзэ радъя ни бадӟым удмурт диктантэз, туэ но со ортче «Эктоника» программаен. Мынам киям кагаз но ручка, мон но озьыен туэ гожто та диктантэз. Малпасько, янгышъёс уг лэсьты шуыса. Мон учкисько укноетӥ азбармес но адӟисько: палэзь пумылэн ӟускиосыз ичиомиллям ини. «Эктоника» программаен диктантэз лыдӟиз удмурт кылосбуръя факультетысь доцент Галина Горбушина. Вячеслав Ар-Сергилэн текстэз бадӟым ке но, оглом тупа котькудӥзлы. Татын вань пӧртэм пумо орфограммаосыз, со букваосты шонер гожтон но, со кушето кылъёсты шонер гожтон ласянь но вань. Котыр ласянь, нылпиослэсь но, бадӟымъёслэсь но, кин диктант гожтэ, тодон-валанъёссэс эскере. Кылем арын «Мынам Удмуртие» радио пыр гожтэм ужъёс 100 пала люкаськизы. Туэ но ужъёс та лыдпуслэсь ӧжыт уз луэ, оско диктантэз радъясьёс. Тужгес но трос балл люкам визьпогъёсты видеокузьымъёс. Вероника Ваулина, Анжела Поздеева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун президент Александр Волков Глазкаре вуылӥз. Мугъёсыз трос вал: нылпи садъёс, гимназиос, консерва поттон цех. Но валтӥсез — 2014-тӥ арын гужем гурт шудонъёслы дасяськонлэсь мынэмзэ эскерон. Гурт шудонъёс Глазкарысь «Прогресс» спорткомплексын ортчозы. Сое быдэсак тупатъяны-выльдыны кулэ. Али футболлы бусы, бызьылыны сюресъёс, пуконъёс лэсьто. Котькуд гурт шудонъёслы элькун бюджетысь 150 миллион манет висъяське. Нош Глазкарлы Росатом корпорациысь ватсаса эшшо 300 миллион манет вуоз. Тунсыко сиён-юонъёс, гижет чеберман, мунё вурон — ваньзэ тае «Чемпионат профессий» нимо ӵошатсконын адӟыны луиз. Со Ижкарысь кооперативной техникумын дышетскисьёс пӧлын радъяськиз. Кызьы огшоры арбериосты кутыса ас уждэ усьтыны но радъяны луэ, тодо татчы пыриськись егитъёс. Соосын пумиськылӥз Надежда Николаева. Таймураз Елесин Ижкарысь кооперативной техникумын дышетске. Пияшлэн аспӧртэмлыко тунсыкъяськонэз, со пужъятӥське. Быдэстэм ужъёсыз адӟымон, бадӟымесь пужъятэм суредъёсаз выжыкылысь геройёс, пӧйшуръёс, машинаос. Пияш азьпал улонзэ пужъятскон удысэн герӟаны малпа. Мне это не тяжело. Вначале, как бы, когда я сам учился вышивать, это было тяжело, а потом уже я к этому привык сам. Меня этому никто не научил. Я решил это вышивать в память о своей любимой родной бабушке. Ужрадын техникумын дышетскисьёслэн туала улонлы тупась пӧртэм ужъёссы возьматэмын. Тросэз нылъёс гижы но ымдур чеберман удысъя быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. Нош мукетъёсыз пӧраськонъя. Одӥгез вӧлмем япон сиёнэз сушиез дасяз, мукетыз ческытэсь кексъёс но тортъёс пыжиз. Тунсыко малпанъёс учкисьёсты но паймытӥзы. Мон малпасько, мукет арлы тоже аслэсьтым вышивкаосме да вань пужъяськонъёсме поттыны. Мон дышетӥсько дизайнер, но соин ик мон мукет араз тоже тыршо кыӵе ке аслэсьтым суредъёсме адӟытыны. Та выллем ужрадъёс пиналъёслы ас ужзэс усьтыны юрттозы, верало техникумысь дышетӥсьёс. Егит ӧнерчиос асьсэды басьяськисен вераськыны, вузэз шонер возьматыны дышетско. Али студентъёсмы быгатыны кулэ котьма возьматыны, кыӵе асьсэос профессиын соос ма карыны быгато, и выль стандартъёс куро, чтобы студентъёс мед возьматозы ужась адямиослы, милям работодательёсмылы, малы быгато соос, малы дышетскизы. Туннэ нуналлы тросэз проектъёс бумага вылын гинэ ай, но егитъёслэн кужымзы но, мылкыдзы но вань соосты улонэ пыӵатыны. Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥни ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝыт 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.